Cening melah saja. Oh iya, aku misi nganggo tawa-tawa belah. Cai Tompel dong ingetang ci suba mawinten. Ané jani Nyoman Tompel. Dija ada bungut lingkah, kedasé koplang. Koplang, koplang. Dija ada bungut lingkah, kedasé koplang. Melang cai I Sopir, ada luluk. Ada luluk. Yang ngujang main mélem. Aduh, raja. Mah. Pengpes nepuk ci luluk tegeh ci. Batis ni selem ci. Cerujuan. Cerujuan lah bunga nyepunin sut. Gimana putih batis selem. Sing nak kaos kaki ini mulu selem, Bro. Oh, kaos kaki. Kaos kaki. Dulu. Bisa ya ngomong. Siapa? Oh, karaoke aja. Di jalan dulu karaoke. Oh, ada karaoke, karaoke. Kapan ada ke kafe karaoke? Ada monyo apa nih? Oh, ini nih. Oh, galak, bungut sih. Genggen sih nyangep bungutnya. Mah. Oh. Celuluk setruk. Ini caranya. Ibah bungutnya. Celuluk kapal batu nih. Belah yuk. Mau belah tuh kan mau tengah. Hei! Ini nopo, Ci? Nyai Celuluk dong ingatin munyi titiang. Nah, itu sih bisa goyang. Gedé. Anak ngudiang Nyai dini rapat-rapat. Ayo, malu. Adi bunguté pungpung dulu, adi ngoyong. Di tengahnya pongpong. Adi tawuran bunguté. Ibah sekali, ibah bunguté. Masih tuh. Ya, nepuk bungut dulu, terus bungut cia. Maksudnya? Itu ke samping, ibah. Dia taruh bungut, jangan sih, guys. Ternyata menyerupai tuh. Coba soleh tuh. Itu. Hei! Lekas gini apa tadi nih? Nyén sujatin kita. Nyén lah salah kutang nih. Halo. Celuluk ngaba sandal. Gaya bolon boy. Hei, ngini. Makanya minum OBH, OBH Covid Plus. Ada nak ramé ini. Coba saya ramé dulu nih, besentok kena sih. Eh, nyén dini. Nyén sujatiné mai. Siapa kandasa namanya menawa dengan ini begitu? Nah, coba. Nyén adané uling dija. Oh, menengku, menengku. Tombé ada lebat dulu, gayané lu ini kan. Ini dulu lu mani. Ada besaut masih. Eh, nyén. Omongnya si Luluk bahasa Kawi, nah. Woi, Oh, aku ada tanya lawan kita dulu. Sang apa dasa nama? Ring endi panegaran tu? Apa nimitaning? Ada. Hah? Apa kita nang saut? Apa itu sing ngerti? Ulang, ulang, ulang. Eh, ulang sih ujian. Dulu, nama kamu siapa? Kamu dari mana? Tuh, sampai datang ke sini mau jadi liak-liak apa nah gimana? Kamu saut nak, eh? Komen kalau dulu kali kene di. Mekorot bungut lagi. Mekotek bungutnya jak mikir. Isi pedakon yang serem. Terus lu mau sekel stroke. Tadi dia semua masih ya. Itu dasar itu. Awak nih satu nih rangda jero agung. Tadi sumambang. Ini jero di agung. Sekarang lu. Yuk. Nyengulin. Sekarang lu. Isiannya orang lu. Belum buat lima aja. Masih sepuh. Lebihan vaksin sana. Ini, ini, ini. Mulai. Nyén, nyén, ngomong, boy. Ngomong, boy. Mati nih, boy, ini. Kamu biasa mati yang lihat nih. Apa mangku? Ini apa? Eh, orang tua aja, orang tua aja. Iya, ada di sini. Keluarga, keluarga. Iya, tidak ada maksud. Ternyata nih, pawang celuluk. Tidak ada maksud saya untuk membunuh Bapak. Nyén, nyén, ini. Sekarang mau ngomong. Eh, rangdané Jero Agung. Jero Agung, dia tersinggung Jero Agung tadi ini. Nah, dija panegara sebenarnya. Ada yang kesasar saja nih, Ci. Nih. Nah, sing kéné sing kéto. Yén suba sisian Rangda Jero Agung, nah, ibu dia ngurun mai, ya. Nyén kalalih. Nyén kalih, nyén. Anu nyén kalalih. Nyén apa? Jagat di dija maksudnya. Jagat di dija. Jagat di dija. Petulu ini. Né pang tawang ki madan gumi Kesiman, ya mula dot, mula kemuuk gumi Kesiman. Dan coba jeneng cara nyai, alih leluwih kan, udah mai. Né tompel aja sengap, Mak. Nih, dua biji pertanyaan nih. Nah, kunci ama aja ngejar hidup. Cang, gitu, gitu, gitu. Engkén, setuju? Good, good, ini. Pada sudah jadi engkén, oke. Jadi kena awak engkén. Langsung mulai apa kacacak cang malu. Kamu jawab cang milu sih. Yén dot mulih, pang selamat. Ke Puaya laku. Yén kada selamat, ke Puaya laku. Kan sangin kau dangkil bener, tiga ke Parayu, pang idang yang ngomong sih tanda Jero Agung, pang urin mai lengkas. Oh, mulih. Orin gurun nyi mai. Mulih ke jagat Mima mo. Orin gurun nyi mai. Ngalih panugrahan ditu. Orin san guru nyi mai napang nawang suka yén anak. Ada, tuh ben, tuh. Nekat sing inget, sing inget. Adan gumi mesti tawang. Pasien percuma banyak Kesiman, ngajak liak, boleh-boleh dan boleh. Orin guru nyi malu deh. Yén ngutus murid pang nawang dija gumi nyén kematian. Apa benar, apa sudah berjalan pengliaknya? Ini lagi sih masih kini bedik. Cadék pang nyak cakupan iki. Aduh. Anggota-anggota mending mau pang nyak cakupan. Sudah jadi gini. Yang nyi do selamat melaib nih. Yang saya kena mati. Mati aja gini. Iya. Lawak. Hah? Kalian. Satu, dua, tiga, kita mulai. Cek, cek. Coba, coba. Coba, coba. Hei. Satu, dua, tiga, mulai. Kurang ajar, kurang ajar. Yo, balian dengan cenik dong. Hana lebih baik diam. Ini, ini, orang ni guru ni. Waké ngantiang guru ni ini. Lalu aja mau saut lagi kalau ini. Lu apa deh? Apa? Kene, kene, kene sakit chikungunya apa? Ya. Ini celuluk sing sadar kebersihan. Eh, jadi gini. Liu sajan beliak sing nawang unduk pesu. Nah. Nyet pang sing liu nyama sing anu menawa dan sing liu. Yang tadi lah. Lalu bendésa tadi.